Kari ta non kaisa question swngna answer dari mano sadi. Tam swngnai sini. Tam nini age bwswk sadi? Ani age 21. 21. Hwnkhe nwng tini je 6 bosor swkang achai khe nini age bwswk wngkhamu? 6 bosor swkang. Swkang da ulo? Swkang. Swkang hwnkhe to wngkoknai. Manliya. Manliya. Dono man sadi. 6. Tei kisa swngano. Jephuru ang 6 bosor. Aphuru ani kwkhwini age. Ani age ni half. Buji khana bole? 100 ni half hwnkhe 50 abo hai da. Jephuru ang 6 bosor, ani kwkhwini age aphuru ani age ni half. Hwnkhe tabuk ang 70 bosor hwnkhe ani kwkhwini age bwswk no sadi. Bujili ang man glak abro. Ha? 35. Oko khwnai do. 70. Khwnai di jephuru ang 6 year. Aphuru ang 6 bosor pura ani kwkhwini age ani half. Hwnkhe jephuru tabuk ang 70 ta ani age. Hwnkhe ani kwkhwini bwswk wngno tabuk. Do 60 no romdi. 60 no romdi. Ang aboni answer na hwnkhe swrapsa aswkna nangnai. Esa rini ya hintu twi rok. Nini khe bwswk sakamo? 60 ni half 30 ya da. 30 ni am hai da. Actually abo hai do. Jephuru ang 6 bosor ani kwkhwini age 3 bosor hai diba. Hwnkhe ang boni se 3 bosor okra hwnkhe ang 60 age hwnkha hwnkhe ani se 3 bosor kusu bwswk wngnai ba. 3 bosor si kusu bo. 57. Tabuk hwnkhe nogo thang tonglai. Khlai rwnai, khlai rwnai. Bono oro swijak ang kaisa sajak kha. Nini tongmung chamung no nini sinimung. Thang tongo tabuk se. Agi hinkhe 15 taka khe mangsa ma thango, tini khe doma bai 20 taka ma rwkha ta. Tobo rickshaw ni sale kom. Sobai laiya tini khe sahan khai. Tini hinkhe oko chini tak borok rignai bai risa kanwi hinsa hinkhe ani rok kwrwi rignai set simi. Hey, bui khe kan halaijak. Ang khe bego. Borok bo bego dai. Ar thang kanai kha. Bui hingke kan hai bikha. Singke skanya ko. Juta bo sitra ma kahai jang le. Pai uka tini ni class. Rignai kanjak ma tini. Tamno hisab khaijak kosom bwjak nai. Tam sanai. Chinta kalai wngkha hai da vlog khaiken tam sanai. Chinta kalai yo. Life ni ang laisima mwkhang tor saka tini. Ang tem sak nang bai tor kendoriya lan mwkhang story ase. Marang to kale. Buyan ma wan jago tam nin video khe kotorma yellow hwnkhe keram chikon. Norok tini tam bai rignai ma kan sagadi. Bisi rok phaina phuru tini hwnkhe ba call khaijago sir song bai hwnkhe ba chwng ba saimaya ba. Kan hai jakha ta. Bo je sao amtwi kheno. Yang le kanya phan se sukham hinda. Ang bo him boxer twijak. Kanya phan sukham. Ang bai ni earring rok kanjak tini. Kanjak atom atom khamma hai ngo. Khamprao. Chini college lama se koijon nuk tongkha. Tamui bai mesa khe tini no. Ang de. Ang tong sama. Oh, miya ho, miya sari go. Khakolomui borok songmani. Bekai. Tam tamo, oh, bazar, alok bazar, tokti bazar, twi hai mani abun chakha ta di borok wngkha. Ale mai sai hai jiya. Ang bai mai khuito tam no thang mai masa sini. Khorsa rok ta saya no ma. Ma mai se kare miya phaichar jaga thina ya. Gas wngo mai se angka. Watwi wai tongkha. Aske mwnam oro. Lengnai jat pura bahai. Pura mix. Daily daily se obo hai mana bai mankhe rok rok manjak thine ble. Alda alda auto o phailaimani thik time o sobailai kela. Tom tom kalaini ta tom tom. Bazar Botola. Ai, bathagari, bathagari. Cheesecake chanani phaijak. Au jaga nani. Iko naidor tam tam sijak tong. Ha? Cheesecake aswk naisima tang sobai. Tin, different tin flavor. Different different phungno tinta. Aske borok bangkha nasingnai. She needs a spoon, I guess. Yeah, you can take it. It's okay. Aske borok bangkha. This one. Yeah, yeah. हाँ, आपका तो ऑर्डर था ना? अच्छा। पेमेंट मैं स्कैनर दे रही हूँ। Log log pai thanga baksa borok ma maliya. We'll go home. O jaga. O aro hinkhe auja. Oboni opposite hinkhe iko borok bangsa. Cheesecake log log pai thanga tabuk no thaisina. O jaga aske mwnam bahai. Kachra khima jaga bla. Khina paiwa. Koyang tei. Moyo namani. Taso nogo sopaio, chal bwlai kisa. Tabuk hinkhe chawi nainai bahai, ang pore norokno saono, bwswk thok, thera thok, thokya. Ang total ko, ang charta paimani total 390 thangkha, pack khaimani bo rang nao bisiya 10 rupees nao. Oro dai rohoro kainwi. Nai nai di, emne bahai bo kisa motom khe phai tong. Tabuk chai nai nai bahai. Puila blueberry ni try khainai. Thogo, thogo. Belai se kothok. Norok thang chai nai. Omo to ang belai no thokjaka. Baksa blueberry thokjak, rong thokjak phano mano, but ang belai no thokjaka. Town o hwnkha khe belai no dam rwi ma chao. Oro hwnkhe ang town o je kaisa paisa o aswk dam bai no beng mankha. Tei thum thok ta. Hwnkhe tabuk obo try khainai nai. Omo tei thogo. O kainwi tei thogo. Paisa nini. Paithak jora nainai rokno belai no hambai. Please ani channel no subscribe khlai ridi tei ani videos rokno bo share tei like comment rok khlai di. Belai belai no hambai jotono.